Eestiliselt üldse räägitud rahvast, Eesti rahvast ja eestlastest. Aga ilma rahvata, ilma meie Eesti rahvata, ilma rahvuseta on sõnad, iseseisvus ja vabadus abstraktsed mõisted. Sest vabadust ja iseseisvust on vaja kellegile, kes on luust ja lihast, kellel on süda ja mõistus, kellel on ajalugu ja tulevik. Ja see oleme meie. Eesti rahvas on läbi ajaloo iseseisvust ja vabadust tundnud väga lühikesed lõigud võrreldes sellega, kui vana rahvas me tegelikult oleme. Aga ilma rahvata ei oleks olnud võimalik ei 1918. aasta ega 1991. aasta. Meie oleme need, kes kanname nii vabadust, iseseisvust, meie keelt, meie mõtteviisi, meie tavasid ja katame vaibana seda maad, mida me nimetame omaks. Armas rahvas, ma tean, et siin ei ole ainult inimesed Tallinnast. Siin on inimesed igalt poolt Eestist. Ma olen kindel, et siin on inimesi ka Nursivalust. Ma olen kindel, et siin on inimesi igast väikesest Eesti nurgast. Ja ma olen kindel, et siit viiakse kaasa sügav, kinnitust saanud armastus meie kodumaa vastu. Armastus meie tuleviku vastu, sest meie tulevikku kannab rahvas. Meie lapsed, meie lapselapsed, aga ka meie vanaemad ja vanaisad, sest rahvas on jõgi, mis voolab ja voolab ja voolab. Ja oleks ainult allikad, mis ära ei kuiva. Ja seiskem kõik ühiselt head selle eest, et meie rahvuse allikad ei kuivaks ära, sest ainus koht, kus nad kuivada saavad, on meie südametes. Ja seda me kõik koos ju ei luba. Arsud inimesed, läheme kodudesse pärast seda, kui me siin veel võib-olla laulame natukene ja kuuleme ühe kõne veel. Ja kodudes sööme kiluleiba. Ja me tuleme siia tagasi järgmisel aastal. Ja me tuleme siia tagasi ülejärgmisel aastal. Ja vana Helme on muutunud muumiaks. Aga lapsed ja lapselapsed tulevad ikka siia tagasi tõrvikutega ja Eesti lauludega. Eesti eest!